Læknavaktin hafa borist 7 sinnum fleiri símtöl í dag en á venjulegum degi vegna ótta við mislinga. Rýma þurfti læknastofu í gær vegna sjúkling sem taldi sig smitaðan. Héraðssaksóknara bárust yfir 1000 tilkynningar í fyrra grunsamlegar fjármunafærslur og peningaþvætti, 8 sinnum fleiri en 4 árum fyrr. Embættið hefur stór aukið eftirlit og bætt við mannafla. Nýtt málverkafölsunarmál reiðarslag, segir menntamálaráðherra. Ekki hefur verið gripið til aðgerða gegn fölsunum á undanförnum 15 til 20 árum, þrátt fyrir ítrekaðar tilraunir stjórnvalda. Stjórnvöld í Norður-Kóreu virðast vera endurreisa skotpalla fyrir kjarnorkuflaugar. Í nýrri skýrslu Sameinuðu þjóðanna fullyrt að 40% íbúa í landinu þjáist af vannæringu og hafi ekki aðgang að drykkjarvatni. Furðuverur og krakkar í skrautlegum búningum voru á vappi í dag og fluttu þaul efð söngatriði í skiptum fyrir gotteri. Sumir þurftu jafnvel innkaupa kjarru undir gósið. Gott kvöld. Of algengt að fólk komi á heilbrigðisstofnanir þegar það grunar að það sé smitað af mislingum. Þetta segir yfirlæknir á læknavaktinni. Mjög mikið hefur verið að gera á heilbrigðisstofnunum í dag. 4 hafa greinst með mislinga hér á landi að undanförnu. Bóluefni gegn mislingasmiti hér á landi að klárast og meira efni á leiðinni. Þórólfur Guðnason sóttvarnarlæknir segir of snemmt að segja til hvort búið sé að koma í veg fyrir frekara smit. Litlar líkur sé á útbreiddum mislingafaraldri hér á landi ef öllum varúðarráðstöfunum verður fylgt. Það hefur verið nóg að gera á heilbrigðisstofnunum í dag vegna þessa ástands, meðal annars á læknavaktinni í Austurveri í Reykjavík. Það hefur gengið vel, það er mikið að gera, það er mikið hringt. Sérstaklega í dag, venjulegum degi er kannski 30-40 símtöl hér á degi til en hafa verið 200 í dag. Það er náttúrulega bara að gera ráðstafanir ef að það er að koma einstaklingum með grunum smit niður á barnaspítala. Það þarf að gera ákveðnar ráðstafanir áður en viðkomandi kemur. Hefur þessi dagur verið svona ólíkur öðrum dögum í vinnunni? Já, það er náttúrulega búið að vera alveg rosalega mikið að gera og mikið álag. Elva segir að þeir sem hringja inn séu almennt vel upplýstir mislinga. Fólk er kannski aðallega að hafa áhyggjur af því það er með óbólusett börn og er þá að spyrja hvort að sé í raunin tímabært að koma og fá þá bólusetningu þó svo að barnið sé ekki orðið 18 mánaða en börn fá þessa bólusetningu rútinært við 18 mánaða aldur. Er fólk að koma hingað sem að grunar að það sé kannski smitað af mislingum? Já, það hefur gert það en því miður, myndi ég segja, það ánáttúrulega ekki að koma hingað ef það hefur einhvern grun um það að það gæti verið smitað, það heldur að vera heima og hringja í 17.00 og hafa þannig samband. Þórður segir að í gær hafi þurft að rýma læknastofu í nokkra klukkutíma eftir að grunur smit vaknaði. Verið sé að rannsaka sýni úr nokkrum sem hugsanlegt talið að hafi smitast af mislingum. Hverjir eru það fyrst og fremst sem ættu að hafa samband? Það er náttúrulega fyrst og fremst þeir sem að eru óbólusettir og þeir sem ekki hafa fengið mislinga. Já, það er ekki bara á læknavaktinni sem að mikið hefur verið að gera. Hér á Barnaspítala Hringsins hefur verið mjög mikið að gera undanfarna daga vegna þessa ástands. Hér hjá mér er hann Valtýr Stefánsson Thors, sérfræðingur í barnasmitsjúkdómum. Valtýr, hafa margir komið hingað vegna gruns um mislingasmit? Nei, það er nú ekki margir sem að hingað leitað en þó nokkrir og það hefur svona sett upp svolítið ástand hér að því að við þurfum að tryggja öryggi allra á spítalanum en það eru fáir sem hafa komið. Það hefur komið fram að 11 mánaða gamalt barn hafi verið lagt inn á sjúkrahúsið vegna mislinga, það barn er hér enn ekki satt í einangrun. Jú, barn er ennþá innliggjandi en á batavegi og lítur allt sem að betur út. Barnið er í einangrunar herbergi og þannig lítil sem engin hætta á að aðrir á spítalanum smitist. Hafa fleiri börn verið lögðin? Nei. Er grunur fleiri smit? Engin sérstakur grunur en við erum þó með alla anga úti og erum að reyna að tryggja það að ef það skildu verða fleiri smit að við getum þetta að finna þau fljótt og örugglega og tryggja þannig að ekki verði frekar útbreiðsla.
Er sérstakur viðbúnaður hér á spítalanum vegna þessa ástands? Já, það nokkuð mikill viðbúnaður. Bæði er starfsfólkið sko vel undirbúið, varðandi fyrirmæli sem þau veita fólki sem hringir og það eru gríðarlega mikið af símhringingum hingað á spítalan sem og auðvitað aðrar heilbrigðisstofnanir og hjá sóttvarnalækni. En við erum með líka ráðstafanir hér bæði við innganga inn á spítalan, þar sem við setjum upp skilti og síðan varðstöðvar, þar sem fólk spurt hvort það hafi mögulega komist í snertingu við mislinga og þá þeim helst vísað annað. Ef hins vegar einhver er sko annarkvort með staðfest mislingasmit eða mögulegt og talin vera mjög veikur, þá erum við með ráðstafanir og aðstöð til að skoða börnin hér. Hvaða tilmæli eru þið með til fólks, væntanlega svona bara að halda rósinni, ekki satt? Já, sko, mislingar eru vissilega alvarlegt mál og það þarf að taka það alvarlega. Og við erum að gera það með þessum aðgerðum, samhentum aðgerðum heilsugæslu og spítala og sóttvarnalæknis. En við hvetjum samt fólk til þess að halda rósinni og minna að það langflesti sem þó smitast af mislingum komast í gegnum þá sýkingu án þess að lenda í alvarlegum fylgikvillum. Fylgja fyrirmælum sem að fyrir liggja og ringja í þau númer sem ráluð eru ef þess þarf. Emita, takk kærlega fyrir þetta, Valtýr, og við höldum áfram að fylgjast með þessu máli en látum þessu lokið héðan frá Barnaspítalanum. Takk fyrir það, Jóhann Bjarni, að Sigríður, þið ætla að halda áfram að fjallum þetta í Kastljósinu. Jú, eftir. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir, hann kemur í þáttinn ásamt Magnúsi Karli Magnússyni, prófessor í læknisfræði. Við ætlum að tala um hennar sjúkdóm, við ætlum að tala um hvers vegna það er svona alvarlegt mál að mislingar skjóta upp kollinum hér á landi og hvers vegna það er ennþá til fólk, við ætlum að reyna að tala um það, hvers vegna það er ennþá til fólk sem vill ekki láta bólusetja sig eða börnin sín. Einmitt, fylgjumst með því grannt og eftir, takk fyrir. Við viljum fara yfir í allt annað því 1200 tilkynningar grunsamlegar peningafærslur bárust embætti héraðssaksóknara á síðasta ári og hefur fjöldin margfaldast á síðustu fjórum árum. Ísland fékk falleinkunn í skýrslu alþjóðlegs vinnuhóps aðgerðir gegn peningaþvætti sem var birt í fyrra. Yfirvöld hér á landi hafa verið að vinna eftir aðgerðaráætlun til að bregðast við þeim athugasemdum sem þar koma fram. Bönkum og öðrum fyrirtækjum sem bjóða fjármálaþjónustu ber skylda samkvæmt lögum að tilkynna embætti héraðssaksóknara grunsamlega peningafærslur. Á síðustu árum hefur þessum tilkynningum farið fjölgandi og sérstaklega eftir að fjármagnshöft voru afnumin árið 2017. Ja, hvað felst í þessum tilkynningum? Það yfirleitt ef við að ræða grunsamlegar eða einkennilegar fjármálagerninga eða fjármálafærslur og þá er það sett niður á blað og sent okkur og það getur verið að ýmsu tilefni, kannski miklar lausafjár innlagnir eða umsetning á fjármunum sem eru einkennilegar og þá grenslast fyrir ástæð þess. Árið 2015 bárust 158 tilkynningar grunsamlegar peningafærslur, árið 2016 voru þær 655 og rúmlega 960 árið 2017. Í fyrra voru þær 1200 talsins. Hvað skýrir þessa aukningu að þínu mati? Það er margháttaða skýringa bak við það. Kannski fyrsta lagi þá náttúrulega fara höftin af 2017 og þá aukast náttúrulega fjármálafærslur í framhaldinu. Nú sama tíma þá er verið að hvetja fjármálastofnanir og tilkynningu aðila til þess að senda og gera viðvart þegar þeir sjá eitthvað grunsamlegt. Og síðan er náttúrulega aukning og stækkun á þeirri einingu sem að vinnu við þetta hérna hjá okkur sem gerir okkur færum það að svona að herða aðeins á þessu. Málum sem þykja fela í sér hugsanleg brot vísað áfram til annarra embætta, til dæmis skattrannsóknarstjóra eða lögreglu. Þannig var 20 málum vísað áfram árið 2015, 120 árið 2016, 130 árið 2017 og 141 í fyrra. Þetta getur verið ýmiskonar. Þetta getur náttúrulega verið þvætti eitt og sér, en þetta getur náttúrulega líka verið vísbendingar önnur brot eins og umsetningu fíkniefna eða mansal. Þannig að þetta er svona mjög sterkur indikator mögulega refsiverða háttsemi. Umboðsmaður Alþingis gagnrýndi stjórnsýslu Seðlabankans í Samherjamálinu harðlega á fundi með þingnefnd í dag. Á Alþingi í dag var kallað eftir afsögn Seðlabankastjóra.
Umboðsmaður Alþingis mætti á opinn fund stjórnsýslu eftirlitsnefndar Alþingis í morgun til að ræða lög um gjaldeyrismál og framkvæmd Seðlabankans við eftirlit með þeim og er þar átt við Samherjamálið svokallaða. Umboðsmaður ítrekkaði á ný að bankinn hafi ekki á sínum tíma haft heimild til að beita viðurlögum eins og stjórnvaldssektum. Umboðsmaður var spurður hvort honum væri misboðið vegna samskipta við Seðlabankan. Ég í því hlutverki að hérna reyna að gæta að því að það sé réttilega staðið að málum gagnvart borgurunum. Það hvort að mér misboðið í þeim samskiptum sem ég þarf að eiga við stjórnvöld í þessu hlutverki, það læti liggja á milli hluta. En það kann að vera mér sem misboðið fyrir hönd þeirra borgara og einstakling og fyrirtækja sem að þarna hafa átt í hlut. Það er í raun og veru aðalatriði. Umboðsmaður lagði fram gögn um afstöðu ríkissaksóknara til refsiheimilda Seðlabankans þar sem fram kemur að þær hafi ekki verið fyrir hendi. Og þegar æðsti handhafi ákæruvalds í landinu hefur sett frá sér texta með þeim hætti sem ég hef sýnt ykkur, já þá hefði ég haldið að allir löglærðir einstaklingar að minnstakosti gerðu sig grein fyrir því að það er texti sem að þú lætur ekki framhjá þér fara. Það virðist vera sem að Seðlabankinn hafi farið svona allnokkuð út fyrir sínar valdheimildir en ég vil þó taka það fram að við eftir að fá fulltrúa Seðlabankans á opinn fund í nefndinu og mun það fara fram í næstu viku þannig að ég ætla svona aðeins að bíða með stórar yfirlýsingar þangað til að þeim fundi er lokið. Umboðsmaður hefur skrifað forsætisráðherra bréf vegna greinargerðar bankaráðs og Seðlabankans til hennar. Einnig hvort ráðuneytið ætli að skoða hvort bankinn hafi látið RÚV vita af húsleit hjá Samherja. Þetta mál var tekið upp á Alþingi í dag. Ég sé ekki annan kost vænlegra fyrir þá sem að þarna eiga hluta máli innan Seðlabankans en að þeir láti þegar að störfum, þar að segja Seðlabankastjóri og hans nánustu samstarfsmenn. Og þá til heim nýjar gervitunglamyndir frá Norður-Kóreu benda til þess að stjórnvöld séu að láta endurreisa eldflaugaskotpalla sem byrjað var að rífa samkvæmt samkomulagi við Bandaríkin og bandamenn þeirra. Í nýri skýrslu Sameinuðu þjóðanna er fullyrt að 40% þjóðarinnar þjáist af vannæringu. Gervitunglamyndirnar voru teknar aðeins tveimur dögum eftir að samningaviðræður Kim Jong-un og Donald Trumps forseta Bandaríkjanna í Víetnam runnu út í sandinn. Myndirnar sem og upplýsingar frá leyniþjónustu Suður-Kóreu benda til þess að gengi sé vasklega til verks við uppbyggingu pallana í Sohae, þétt við landamærin að Kína. Engar myndir hafa enn borist af endurreist pallana en þessar myndir eru hins vegar frá heimkomu Kim Jong-un frá Víetnam en lestarferðin til Norður-Kóreu tók rúmlega 60 klukkustundir. Sem kunnugt fór Kim Jong-un fram á það í viðræðunum í Hanoi að Bandaríkjamenn afléttu þegar viðskiptaþvingunum á landið. Trump hafnaði því alfarið þar sem Norður-Kórea hefði ekki enn komið til móts við kröfur Bandaríkjamanna og bandamanna þeirra. Líklegt að óskir stjórnvalda í Norður-Kóreu að aflétta þvingunum megi skoða í samhengi við nýja skýrslu Sameinuðu þjóðanna ástandið í landinu. Þar kemur fram að matarframleiðsla hafi ekki verið minni í áratug. Hún var tæplega 10% minni í fyrra en árið 2017, aðalega vegna skorts á ræktanlegu landi og áburði og lélegs aðgengis að nútíma landbúnaðatækjum. Í skýrslun er fullyrt að 11 miljónir Norður-Kóreu búa séu vannærðar. Svipaður fjöldi hefur engan aðgang að drykkjarvatni og 4 milljónir hafa engan aðgang að hreinlætisaðstöðu. Í skýrslunni beðið að 120 milljónir bandaríkjadala verði veittar til þess að koma þeim 4 milljónum Norður-Kóreubúa sem vest sé ástatt fyrir til hjálpar. Miðað við hið bábórna ástand í landinu sem lýst er í skýrslunni er því ekki að undra að Kim Jong-un hafi legið á að fá bandarí stjórnvöld til að aflétta þvingunum áður en hann hefði uppfyllt kröfur bandaríkjana kjarnorku afvopnun. Fréttaskýrendur telja almennt að endur uppbygging pallana sé til þess að ögra Trump og minna á að ríkið ráði enn yfir tækni til þess að beita kjarnavopnum, fremur en undirbúningur fyrir tilraunaskot. Það er graf alvarlegt að upp sé komið nýtt málverkafölsunarmál, segir menntamálaráðherra. Máli er til skoðunar í ráðuneytinu. Héraðssaksóknari hefur til skoðunar mál þar sem talið er að málverk eftir Stefán frá Möðrudal, Stórval, hafi verið fölsuð. Í síðustu viku var uppboð á tveimur slíkum verkum stöðvað. Talið að falsanirnar séu nýjar og óttast að fjölmörg verk séu í umferð. Ég þetta auðvitað graf alvarlegt. Við höfum auðvitað átt sögu þetta, myndlistarheimurinn, og ég auðvitað slegin yfir því að þetta sé komið aftur upp og það alveg ljóst að mitt ráðuneyti ásamt fleiri ráðuneytum þurfa að koma að þessu máli.
Þannig að það verður skoðað? Já, það verður skoðað. Við erum þegar byrjuð að skoða það, við erum að fara yfir þær aðgerðir sem að fara yfir á sínu tíma og ég veit að það eru margir sem héldu að myndlistaheimurinn og væri komin yfir þetta og þess vegna er þetta auðvitað reiðarslag. Eftir að stóra málverkafölsunarmálið kom upp skipaði Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, þáverandi menntamálaráðherra, starfshóp til að fjalla þann vanda sem stafar af listaverkafölsunum og viðbrögð við honum. Hópurinn skilaði tillögum sínum árið 2005 og lagði þáverandi viðskiptaráðherra fram frumvarp sem tók mið af tillögunum. Með frumvarpinu átti meðal annars að gera þeim sem selja myndlist í atvinnuskyni skylt að leggja fram eigendasögu verkanna og vekja athygli kaupenda á henni. Frumvarpið var ekki að lögum og var heldur ekki samþykkt þegar var endurflutt árið 2007. Árið 2014 lögðu svo þingmennirnir Katrín Jakobsdóttir og Vilhjálmur Bjarnason fram þingsályktunartillögu ráðstafanir gegn málverkafölsun og í kjölfarið skipaði menntamálaráðherra starfshóp sem gera átti tillögur. Hópurinn tók málið til umfjöllunar en skilaði ekki nýjum tillögum. Samkvæmt upplýsingum úr menntamálaráðuneytinu var ástæðan meðal annars sú að mat starfshópsins var að íslenskt lagaumhverfi væri sambærilegt við það sem gerist í nágrannalöndunum og að ófullnægjandi lagaumhverfi væri því ekki skýring á dræmum árangri í þeim dómsmálum sem höfðuð hafa verið hér á landi. Síams tvíburarnir Nima og Dava er nú leið heim til Bútans ásamt móður sinni en systurnar voru nýlega skildar að í Ástralíu. Stúlkurnar voru samvaxnar frá brjósti niður að mjöðmum og voru með sameiginlega lifur. Þær voru 15 mánaða þegar farið var með þær til Ástralíu en þær dvöldu í 5 mánuði í landinu. 25 læknar og hjúkrunarfræðingar komu að aðgerðinni sem tók 6 klukkustundir. Fyrstu dagana eftir aðgerðina þoldu systurnar ekki að sofa hvor í sínu rúmi og vöfðu saman fótunum þegar þær lágu saman. Nima og Dava eru fyrstu síamstvíburarnir sem vitað er frá Bútan. Stjórnvöld Kurda og Írak hafa sótt 100 barna til saka fyrir að hafa framið hryðjuverk í nafni hryðjuverkasamtakanna Íslamska ríkisins. Málatilbúnaður er sagður vafasamur og fullyrt að börnin hafi verið pyntuð til að játa. Þetta kemur fram í nýrri skýrslu mannréttindavaktarinnar sem bendir á að samkvæmt alþjóðalögum skuli líta á barnahermenn sem fórnarlömb sem ber að aðstoða við að snúa aftur til eðlilegs lífs. Í skýrslunni kemur fram að írösk börn sem hafi verið handtekinn fyrir að vera liðsmenn Íslamska ríkisins segjast óttast að snúa aftur til heimkynna sinna. Þau séu brennimert til frambúðar. Mannréttindavaktin telur að stjórnvöld Kurda og í Írak hafi í lok síðasta árs haft 1500 börn í haldi vegna gruns að þau hafi verið liðsmenn Íslamska ríkisins. Vaktin hefur talað við 30 börn sem hafa verið í haldi. Mörg þeirra greina frá því að þau hafi hreinlega alls ekki verið liðsmenn Íslamska ríkisins. Önnur að þau hafi verið kúguð til þess að ganga til liðs við samtökin, sum af fjárhagsástæðum, fjölskyldum sumra þeirra hafi verið ógnað og sum hafi sjálf verið að flýja erfiðar fjölskylduaðstæður. Fjölmörg þeirra greina frá pyntingum sem þau máttu þola, eins og þessi piltur sem var handtekinn 16 ára gamall og fangelsaður og yfirheyrður í 2 ár. يقولوا لي اعترف انك رحت ويا داعش يوم انا قلت لهم ما رحت خلوني قصبا عني اعترف انا وقت التعذيب بجي قاعد يجي طفيها Human Rights Watch skorar á stjórnvöld Kurda og í Írak að hætta þegar í stað að handtaka og lögsækja börn og einbeita sér fremur að því að hjálpa þeim að snúa aftur til eðlilegs lífs. انا لا ظل عندي مستقبل ولا هذا انا حياتي تحطمت لا عندي مستقبل ولا Setið var í öllum sætum í stærsta réttarsalunum í Héraðsdómi Reykjavíkur þegar aðalmeðferð hófst í máli tveggja kvenna sem ákærðar eru fyrir að hafa reynt að tefja flugtak. Icelandair flugvélar sem voru á leið frá Keflavík til Svíþjóðar 27. maí 2016 og tálma því að lögreglumenn gætu fyllt hælisleitanda úr landi. Við brotum kvennana liggur alltaf 5 ára fangelsi. Þær sögðu báðar að líf hælisleitandans hefði verið í hættu því frá Svíþjóð yrðan sendur til Nígeríu, þar sem hann væri í hættu vegna ofsókna hryðjuverka samtakanna Boko Haram. Það fór líklega ekki framhjá neinum að í dag er öskudagur. Ýmsar furðuverur og persónur voru á kreiki með fulla poka af sælgæti. Það viðraði vel á þessa rappara og aðrar fígurur sem voru á vappi í miðbæ Akureyri í dag. Flestir voru á höttunum eftir því sama, sælgæti til þess að stinga í pokann sinn. Það voru fleiri sem höfðu æft rappatriði fyrir daginn. Já, það er svona DJ-græður og ég er mjög góður og allir kallar mig DJ-skiptur.
Kölnir reyðir grænablás, svartir hvítir fjólublás. Við vorum bara í bíl með pappa mínum og hann skutlaði okkur á alla staðina og við löfnum bara út um allt og fórum á staðinu. Svo fórum við niður í bæð, fórum við eitthvað þangað upp á eyri og alls staðar. Og hvað eru eiginlega með mikið? Við erum með 1, 2, 3, 4, 5 bóka, 5 bóka námi. Rúll, leikur, banani, appelsína talandi. Á Glerártorgi var stíf dagskrá. 200 börn skráðu sig til leiks í keppni, þar sem keppt var bæði í söngu og búningum. Og auðvitað var kötturinn slegin úr tunnunni og tunnukóngurinn fekk að sjálfsögðu bikar að launum. Þó lög eins og gamli nói séu alltaf vinsæl, höfðu sumir gefið sér tíma í að semja nýja texta við þekkt lög og útfæra dansspor í takt við söngin. Þessu dagur er í dag, erum flottar, erum fínar, erum blómadrottningar. Og þá að veðri. Veður verður áfram tiltölulega bjart suðvestan og vestanlands á morgun en í öðrum landshlutum getur snjóað á köflum fram eftir degi. Áfram verður kalt í veðri en Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum. Og talandi íþróttafréttir viljum að sjá hvað Haukur Harðarsson býður upp á í kvöld. Margrét Lára Viðarsdóttir, markahæsta kona íslenska landsliðsins í fótbolta frá upphafi, skoraði sitt fyrsta landsliðsmark í tæplega 3 ár í Portugal í dag. Real Madrid, sigurvegarar meistaradeildar Evrópu í fótbolta síðustu 30 ára, féll úr leik í 16 úrslitum keppninnar eftir 4-1 tap á heimavelli fyrir Ajax. Og Patrikur Jóhannesson er hættur sem landsliðsþjálfari karlaliðs Austurríkis í handbolta. Patrikur hafði þjálfað liðið frá 2011. En það var helst í þessum fréttatíma að læknavaktinni hafa borist 7 sinnum fleiri símtöl í dag en á venjulegum degi vegna ótta við mislinga. Ríma þurfti læknastofu í gær vegna sjúkling sem taldi sig smitaðan. Héraðssaksóknarar bárust yfir 1000 tilkynningar í fyrra grunsamlegar fjármunafærslur og peningaþvætti 8 sinnum fleiri en 4 árum fyrr. Embættið hefur stóraukið eftirlit og bætt við mannafla. Nýtt málverkafölsunarmál reiðarslag segir menntamálaráðherra. Ekki hefur verið gripið til aðgerða gegn fölsunum á undanförnum 15 til 20 árum þrátt fyrir ítrekkaðar tilraunir stjórnvalda. Stjórnvöld í Norður-Kóreu virðast vera að endurreisa skotpalla fyrir kjarnorkuflaugar. Í nýrri skýrslu Sameinuðu þjóðanna er fullyrt að 40% íbúa í landinu þjáist af vannæringu og hafi ekki aðgang að drykkjarvatni. Og furðuverur og krakkar í skrautlegum búningum voru á vappi í dag og fluttu þaulæð söngatriði í skiptum fyrir gotteri. Sumir þurftu jafnvel innkaupa kerru undir gósið. Þessum fréttíma er lokið, næstu fréttir eru í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 og alltaf nýjar fréttir á rúf.is. Takk fyrir samfylgdina og hafið það gott. Á RÚF í kvöld. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í bókmyndaþættinum Kiljunni, þar sem Egill fær til sín góða gesti. Nálspor tímans eru þættir frá PPC þar sem líf sögufræra